ɗo, innde am ɗo Jibrin Abba. Mi wari haa Maga haa wuro am ɗo, mi laari ɗo nafan, mi wari ɗum haa ladde haa ɗo. Mi ɗon huwa ɗum. Sey woodi yimɓe feere, galama'en feere gal Duwala, ɓe ɗon umma wara tefa liɗɗi mboodi ɗo. Ɓaawo man bo, FAO wari, o ɗon walla am dow mawnugo liɗɗi. E jonta kanjum on mi ɗon haɓda be man banni. Hunyaaru liɗɗi kanjum ɓe ɗon hoosa je maɓɓe. Je FAO bo, mi ɗon haɓda be man jonta ɗon haa am ɗo. Ɓe ɗon waddana am ɓikkoy man petel petel, mi ɗon mawna ɗum. Wasi ngaska man ma ɗon, yimɓe ɓe waɗan ɗiɗina ɓe ɗon. Yimɓe man ɓaawo ɗo ɓe sali hokkugo ndiyam, moy fuu ɗon wara ƴamam yo toy yimɓe ma ɗo ɓe waddata bak ni ni ɗo ɓe soodi liɗɗi man yaasi. Pellel man ma jonta man ndiyam man ma yooray boɗɗum. Ɗon nyaama boɗɗum ngam haa saare am ɗo, ko agugumri haa saare am jonta laarata ɗo, ɗon no sanji bana je feere en ɗo. Ko ɓikkoy bo ɗo, to ɓe ɗon nyaama huunde belɗum kam na, nani, a anndi ɗon hokka ɓe sembe. A anndi haa wuro ɗo, to a yehi gal ɓaawo ni ɗo, nyawu man warti ɗo mbari ɗum pat. Amma je am ɗo ɗon nyaama haa les, peewal, peewal, peewal ɗo ɗon banni ɗon.